Shraddhaban dayok dayika, te ecche video gan olode je di tin din agedi je hudukko maro sonnoi more bondam guribattei, more defame guribattei, mui je ekkan onek lamba dristi lonei loi, vision lonei loi je Buddho sasonor ham guribattei jangor, te onek kisu missionary ami ham guri, sombhoboto more bondam tangei dinedi, more defame gurinei guri kolonko tangei dinedi, ei Buddho dhormo gom hamani bekkani stop guri dibattei iben ekkan chesta. Te e jabot oneke guriyo ecchon sedokke gurinei. Te ibeno ekkan chesta mui mone gorong je ekkan video ek di din agedi, di tin din agedi record gocchon. Tumi hobor po, gom hamot sob somoi gom ham guribatte ole, Buddho dhormo procharotte, Buddho sasonor gom ham guribatte ole mare aro tar sonnogune sob somoi mane ekkan hosto lagibar chesta goron, jaguluk guribar chesta goron, se moddhe iben ekkan. Te ene do mottun e dhoronor online-ot, internet-ot comment, counter comment guri gari edokke edokke hoto kisu ini lamba suguro hoda hobatte mor somoyo nei. Mui olunge grassroot level-ot ham guriye, poran bola mongolottei, Buddho dhormo procharottei lamba ekkan vision, ekkan sinte dhara lonei loi ham guriye mui. Ettu ki sigon sagon ei se comment gora guri hoto hissu internet-ot mor ini somoi nei. Tobuyo jehetu maror sonnogune tarayo olode ekkan aim and objective lonei loi attack gotton more ba ama mission-ani iye guribatte hi ibeno bisoy mui ekka hoda hobatte. Karon amar moddheyo, Buddhist-or moddheyo hoyekko mane uju surung ba lokki jara jinissanire ektal critically gome gurinei age pije ektal sinte bhabona guri no janon. Ei dhoronor manuchun mislead no on para, senotte mui ei video gan record gorongor. Te tumi dekko hoito onekei video gan di tin din agedi muiyo dekkong, hono ekko group-ot iyan guri share gocchon. Homole mane siyan post gocchon mui do hobor no pang. Di tin din agedi mane group-ot dekkonge emon. Je sot hoyonde Bharat-tan olode secular country, te ibot je je dhormo iye gotto sat, of course, ini bekkani mui ani dim, clarification dim. Of course, shraddhaban dayok dayika, tumi hobor po, prithibi jara ye adi purbe hoite lokkho koti bojor age hoite manuchchune sei gacchore ide mela don, sei gaccho delagun bangi pellon, padani jore pellon doi, ba sibere sei gacchore attack gocchon, je gacchot phol dhoron. Onek gaj than, hiyot phol dhoron, hiyot phol no dhoron, hiyot phol dhoron, hiyot phol no dhoron. Je gacchunot phol mul nei, sigunore manye ringi no san. Borong je gacchot phol docchon, joto mide phol dhoribak, joto dol dol phol dhoribak, sigun agolotte manye ide mela don, attack goron, dela bangi pelan doi, hoto kisu jendor hendor goron gacchore. Thik tadrup. Ecche onek side sada manye do bekkani hoito buji no paron. Te ecche je more attack gorana ba more bondam tangei dena ek dagi maror sonnoi hitte bej dorkar oi hobor pone, shraddhaban dayok dayika. Haron tumi hobor peba je e jabot ami onek kisu ham gorir, Buddho sasonor mongolotte aim lonei loi ham gorir. Se moddhe balokkani karon, video gan gome seba. Ecche mui ecchong dori ba e jabot Mizoramot honai gonai je ami je jidu Konpui dokke jagat 50 bojoriyo ekbar bhante no lungondoi. Saikutlir dokke jagat 40 bojore ekbar bhikkhu sromon tara dega no pan, shraddhaban dayok dayika. Aro onek kisu mone monji jaga, sine sanye jaga, jidu bhikkhu songho jene je thebar hebar facility nei, hiyong nei. Se manuchun je onek somoyot dhormottun bonchito oi jandoi. Se jaganit pojjonto ami jei jei je dhormo prochar guri loi. Te seni ek dagi manjottun ha no jai. Te directly bekkan hoi no paileyo ba e jabot hon oi tumi dega deba. Te ei seni hodokkani jinis tarattun ha no jai. Ecche amar darai onek manuj Changma Buddho dhormo sarinei jara onyo dhormot jeyondoi, amar darai onek manuj etton, continuously etton, etton, jeni ami internetot no di, bek hoi soi no guri. Te ditiyo karon olode ecche tumi babi so, ecche Mizoramot ajkal hoyek bojoro bidire ai jidukko bhante sromone do dhormo procharotte sob somoi chesta goron. Se moddhe do mui ekko ba ekka ole chesta gorongor, siyen do sotto, iben bekkune mani pebak. Te se moddhe hobor mane tumi age hoito ami idu ebar agedi jokkenai New Year hole, English New Year hole, Ingreji New Year hole, manje picnic-ot jedak, party didekkoi, hi hi guri dik. Se jagat ami idu janar poredi emon ekkan motivation manuchunore dey. Ikkunu manye New Year-ot ekkore mok po hijekkar ari somajje loi picnic-ot tiknigot jana, ini bad don, borong Buddho dhormo pujo guribette ejon. Tumi babi so, gelle 1st January bot New Year-ot Kamalanagar dokke Mizoramot begottun dangor adamanot lockdown oyede dokke, sara pocchede dokke gurinei ghor dor baninei bani ama program-ot ecchonde 4 hoite 5000 manuj oyondi, edokke dega jai. Te aro New Year-ot obar agedi ami rally dagi dei. Tumi babi so, Kamalanagar SDO traffic point-o sottun dorine manuj jak gurinei Kamalanagar State Bank of India sittur song munichoro jak, almost Kamalanagaror bek bakko manuchun join goron. Ami joto kichu dhormo punyo ham gocche, ekkan gom ham guribatte manjore dakkei ucchoni dei, onek manye goron. Aro onek kichu no dego tumi, ecche bile nuo bojorot bile buro buri gadana, buro buri, iben bana Mizoramot noi. Onek somoyot Bangladesh-ottun molloi contact goron, Tripurattun, Arunachalottun. Amar hoito hoda batta ham horoj dinei de onek manuchor sroddha jage. Iben ekkan dangor mission. Te Maror sonyogun do olode sob somoi tara je hono ekkan gom ham, Buddho sasonor ham guribette ole tara sob somoi bada dibak, iben Maro sonyo ham. Tumi hi mone goro je amar darai je edokkani hamor, hudukko manuj Buddho dhormo sari jeye manuj din din, din din etton doi. Te aro je jagat bhikkhu sromon thebar hebar jaga nei, 50 bojore ekbar no lungondoi, 40 bojore ekbar no lungondoi. Sei jaganit pojjonto ami gorib dukke manuchchunore mone monje jei jei patta loi oi, totto loi loi, se manuchchun aro Buddho dhormot firi ejodon edokke jinis. Tumi hi mone goro se Maro sonyogunor amar ei hamani sojjo oi? Hono din sojjo noi, iben olode reality. Senottei dego tumi je gachchot phol dhoron sibere manye bej iye goron. Jibe phol nei, jibe hono iye nei, sibe manye ei, sibe manye ringiyo no san. Jibe phol dhoron, manye sibere akromon goron. Ecche Mizoramor dokke jagat, idukko ami Buddhist agi. Se Mizoramot begottun bej dangor hiyongan, sombhoboto sara North East Indiar moddhe begottun bej dangor Theravada Buddho mondiren mo leadership-o under-e or. Onek hajar hajar manuj hamot ejon, sot sot manuchor hamot ejon. ADFM-ot olode ekkan feeling, ekkan bhabona, ekkan vision, balokkani sroddha mije lage manuchoror. Jar phole dekkonde iben reality, mui sunyong ba hobor pang, karon ami se iyet field-ot ham guri. O, ei bhantebot darai jodi idukko manuj motivate onde oi, ta hoda jodi edok jon dayoge sunonde oi, Kamalanagar dokke jagat New Year-ot lockdown oyede dokke gurinei jodi te dhormo program dagile jodi jande oi, o, ei bhanteboi hoito bobissode aro din din nang baribo, hoito ta hoda onek manye sunibak, Buddho sasonor ektal ham guribo. Te mare do seni sojjo guri no pare. E senotte various way-tun nana babotturi mui hobor pang, jeni bekkani noyo hong, jeni mo mono bidire thoi jangoi. Nana hittedittun manye attack gora doron, Maro sonyogune amare honokkan kolonko, dayokkunor je ettoman ekkan sroddha amar proti, igunor proti sroddhagan nosto guri dinedi osroddha borei didena, amar mission-ani collapse guri didena. Ei dhoronor conspiracy, ei dhoronor strategy oneke manuchchore banan, karon phol dodonde gacchot dakke attack goronde. Ei thik siyanye. Bharottan secular dej, je je dhormo prochar gotto sat, ingse gorana gom noi. Siyen iben truth. Hintu ami ingse homole gorir. Ami do doccho tomattun ekkan ghor age. Te ghoranot doroja janala tala hitte maroj tui? Baredi sur daget, onek manuj doccho sur daget agon ba sur tur agon, at duguro goron, senotte tui doran bani thaj. Karon tui no thele ekka sogottun arele janala doroja no thele manye jindittun bai somi samai tor poja biri sottor san guri dibek, dhon sompotti sej guri dibek. Senotte tui tala maroj. Te to goran tui tala marocche sendoi, doroja janala baneyocche sendoi, tui hi ekke bojong ole na, ekkere bile manjore bichonyo goroj, to monanot bile hajor age siyen olo na? Noi do. Poristitigan jehetu sero palla manuj sur agon, senotte doroja janala banoj, to safety-tte, to mongolotte. Thik siyeni Bharottan secular je dhormo je iye gotto sat, siyenore hissu guribatte nei. Ami harore ingse no guri. Hintu ama jatto thidebbot thebatte, dhormoan thidebbot thebatte, je dorja janala ami bani iye guri, sen do hi amane narrow minded olo na? Te iben hi sotto noi, dan dhormo do iye gurinei hoi sode. Mizoramor moddhe emon ek babotte jaga agede, je jaganit New Year January-t Buddho pujo guri no pan. Haron New Year olode sibe Buddhist-unor noi bile 1 tarik January bo, sibe olode onyo manyor sibe. Emon ek babotte jaga agede Buddhist-une mone holeyo Buddho pujo guri no pan ba hono ekkan program guri no pan, haron oi January bo to emon mane iye, ami grassroot level-ot ham guritte mui hobor pange, onekke jara deeply babon siune hobor pebakke. Iben hi sotto noi? Iye, Bharodor moddhe emon ek babotte jaga, hodokkani jaga thaide, je iskulonit, je iyeganit ama posabagun admission guri dilegoi, se babotte iskulonit jeredi ar Buddho dhormot ei no paron doi ar, Buddho mondirot gele punishment handoi, pide handoi, iskulottun nigili hebak. Bharodor moddhe hono ekkan jagat hi dokken no soler. Bharodor moddhe bachori surot porine pori, iye, member-e BCB-ye action lobatte lo one oi. Aro ugudo gurinei dhormo hinchet dondoi, ei sei dondoi, senne hi noi. Bharodor moddhe emon ekkan ei dhoronor adam, je jagat ei dhoronor maro sonnyoi nekkottun jobordosti gurinei guri ta mokko hari loyon, edokke jinis no thai onek somoyot. Mui bekkani hobar no sang. After all, iye gono, mo sroddhaban dayok dayikanore hombe, ami grassroot level-ot ham guri, lots of information amattun thai ektal, onek kisu. Ugure ugure right to freedom of religion, right to equality, ei sei hoto kisu fundamental right made made manye holeyo. Onek somoyot dega jai de sei jinischani grassroot level-ot mane no sole. Jor jar muluk tar, ei thik siyanni, ok hodai amok bejar, gorom bade bile bejar. Senotte lamba gurinei sedokkani balokkani mui hobatte no sem. Se iye bana ekkan jinis hombe sroddhaban dayok dayikanore, tumi nana maro sonyor nanakkan video sinei sei, tumi monanire jauluk no goccho. Ami hi ham guri hidokke, haron ami grassroot level-ot hobor pede. Te tumi ekka babi so, amare hitte manye attack goron. Te doccho ekko manuj, amonor birodhi party, doccho juddho gorodon, manye maramari gorodon di party ye. Te ai se amar iyebo, jibe nahi amar opponent jibe age, birodhi jibe age, ser moddhe dibe manuj. Ekko agede hattis bola puron bondukkoi, aro ekko agede AK-47 loi ekkor berer golle sot sot guli mari pare. Te sale ekko munichore se opponent-ore hattis bola bonduk dhori agede sibere akke pelebar chesta goribo, nahi AK-47 dhori agede sibere akke pelebar chesta goribo? Hattis bola bondukko loi maille do thak peleyo ekjon manuj mari pelebo de. AK-47 loi do minidor moddhe sot sot guli baro bak hakkene sej gori paribo. Sujug pele manye hi guribak? AK-47 je manuccho dhori age, sibere akke samelebar chesta guribakke. Hattis bola bondukko do hissu noi sibe. Thik todrup. Amar hoda battar darai, amar dhormo desonar darai, amar activities sene sei hajar hajar manucchor ikkunu ei dhoronor bana Mizoramot noi, Arunachal, Tripura, Bangladesh-ottun amar loi jogajog goronde, dhormo hoda gom penei pei, sroddha goronde, ei dokke manuj dega jai. Te tarayo dekkon de olode, o, ei manuccho hoda hone jodi onek manuj motivate onde oi, ecche Mizoramor moddhe begottun bej sikkito sikkito ba hi gabucche samucche birat ekko group begottun bej age hole sibe ama Oboidana Forest Monastery. Jar phole onekkan dangor mission lonei loi ami ham gorir. O, inire collapse guri dibatte, inire dhongso guri dibatte hi gora jai? Senotte begottun akke ui AK-47 agede manucchore jen nahi dhora jai. Thik todrup. Je gacchot phol bej dhoron, phol docchon, mide docchon, sibere manye iye pattor mela don, ide mela don, jibet phol mul no dhoron, sibere manye ringi no san. Ami Buddho dhormotte ham guri. Sroddheyo Bonobhante hoyede. Bonobhanter ekkan birat mulloban hoda. Hoide surjo alo, ei je belano poran, aro mumbattibo poran ek dokke noi hoyede. Jara bile lub, ingse, pijum, mono ajor, Onek kichu ei dhoronor bola manuj, tara olakke serago poro dokke, mombatti poro dokke. Je manuchchune trishna hoi guribatte, trishna hoi gocche, trishna hoi guribatte Buddho dhormo procharotte selflessly, dedicatedly ham gotton. Igun bile surjo alo dok, igun bile belano alo dokke. Senotte belano poran doi mombattibo poran hono din compare guri para no jai. Ekko manuj tenga lone loi beton dari ekkan ham gorer, te aro ekko manuj je se haman mane gom ham oleyo, aro ekko manuj tenga poije no loye bade, beton teton no loye bade, selflessly ham gorer senotte. Se diber moddhe beton loide ar no loide siber moddhe sacrifice, dedication ani je ektal alada jai. Haron ode tenga poije hissu no seye bade selflessly service dette. Beton peyebo do sibe tenga pai dokken ete. Amar jinghanigan ami sacrifice gorir, gocchei Buddho dhormo procharotte, Buddho dhormo mongolotte. Onek deeply bobissottan babinei babi onek kichu denei dei, dej songsar bonginei hobor penei pei, grassroot levelot tole sidu somajor moddhe hedokke guri ottachar obisar soler, ini bekkani information penei pei, lamba ekkan dristi ninei ni, long vision ninei ni ami ham guri, senottei sei surjo alo loi serago alo iye no obo. Jara sadharon manuj, onekor gyan buddhi hom, bul bedom manuj, serago alo dokke igun. Surjo alo loi ham guriye dokke dokke. Senottei nana manyor maro sonyor video senei sei tumi monani bicholito no guriba, iye no guriba. Borong age jiyannori sroddha goro, aro sroddha guri jogoi, aro bej bej guri jogoi. Buddho dhormo procharotte ami hi guritte? Biri no hei, dundo no hei, suguri no hang, pan no hang, mod no hang, hissu no hei. Ama jinghaniyan hatte, jadotte, Buddho dhormo procharotte, Buddho dhormo mongolotte, manjor suk ar mongolotte. Senotte trust me, ei je ami je hono ekkan ham guri, senor moddhe ekkan long vision, lamba dristi, ei dhoronor jinis bappiye gurinei thai. Senotte tumi aro bej sroddha goro, aro bej ujei ejo. Haron tumi jodi sei maro sonyogunor video ni senei se jodi oi de nahi, holona bhante gom noi de, ede right to, umari, right to equality, right to freedom of religion jodi oi de oi, te sale onek munichor monot eje aro hobaro mone no hoide aro. Accha, jaok, bad dong. Te obo, no hom be, bej hole goi aro. Okay. Senottei tumi jodi ei video ani senei se jodi monan bicholito gorede oi, oi bhantere support no guribong, oi de nahi hoto kisu, te bile constitution no bujiye, secular ei de jodi gorede oi, tar mane tara je uddecchoi video gani record goronne, o bhantere defame gurinei sroddha nosto guri dibatte, bodnam tangei dinei di, dayok dayikan homi dinei di. Haron tumi homi dilagoi mane ama dhormo mission-an iye oi gelogoi. Tomar monor moddhe soncholota bicholito ani di parana olode tarar uddecchogan sale successful odon tara. Senotte je hono ekkan ham guri ami gom guri guribong, te mongole guribong. Patturu turu, te bekkun suge thakko, ar mongole thakko. Video gan ekka lamba oye, hintu ekkan lamba dristi loi ham gocche ye. Hode hode balokkani ho jai, tobuyo aro ho no jai de, aro ekko de amok bejar gorom bade bile bejar oi bilinei. Bekkune mongole thakko, suge thakko. Mui iben kamona gurinei guri, bek poran bola sugi odok, iben kamona gurilung.